Бау, турбис вид кайт боснан, бипаца куй баснан, мен кулакта мен осындам, мен осындам. Вау, бипирдин кара ачки, шукршылык шукрымын ачки, ачниз и заново начни. Менің ортам Атырау мен Алтай, ақшаң болса қалтаңда жүрт Алтай, кешегі балақай бүгін қартайды, сондықтан да қой сен андайын андайын. Оянады рух тыңдағанды адайды, біздің жігіттер шамалысын қадайды, сонда жағдай тақылдатты таңдайды, сондықтан да қой андайын андайынды. Бау, турби свит қайт босынан, бақпатса қой басынан, мен құлақта мен осындам. Вау, бипердин қара ачки, шүкіршілік шүкіремін ачки, ачниз и заново начни. Алаштың ордасы, бүрілердің қатесі, елімнің көшесі, қайдағы педагог, қаяқтағы нас, семейлік полигон, қайсы құлдық қаз, орыстың недогон, қырып жойды біраз, біз-біз-біздікі полигон, дайын тұрық қаз, сөздерімнің соңы тарихымды қаз, қабылда прием, жауап бер баз. Прием, базы, прием. Бау, турби свит қайт қосынан, бипаца қой басынан, мен құлақта мен осындам. Вау, бипердин қара ачки, шүкіршілік шүкіремін ачки, ачниз и заново начни. Бау, турби свит қайт қосынан, бипаца қой басынан, мен құлақта мен осындам. Вау, бипердин қара ачки, шүкіршілік шүкіремін ачки, ачниз и заново начни. Бау, турби свит қайт қосынан, Турби свит кайт боснан, турби свит кайт боснан, турби свит кайт боснан.